EIKHOIBU Tangdu Leitana Mahousagi Punsida Hinghanbiro Haiba demand Touduna ngasi Kakching district ki MANUNGDA HANGBA TONGAN-TONGANBA relief camp tarukta CHANGJAPHAM LOURIBA INMATE SHING AMADI Kakching ki MEEYAMNA Wakat Meepham Phamkhre Kakching Kaithel da leiba Nauhal Lai Lampakta Chathakiba Wakat Meepham aduda EIKHOI relief camp ta Lainingdre Yumda Hanjarage Chahi ama mapung faraba lan khudakta loshilu Michang Mikhai Naiba Manba India Lenga ke Thawong Yaningde Manipuri ki apunbagi saktam kaibi yaroi amade imalebak na yaifare haina thaba play card sing paibaga loinana kholau kaya su lauki Wakat Meepham aduda saruk yakiba inmate sing na makoigi pendaba wapam kaya phongdokleduna hai EIKHOIna relief camp ta leirakliba ase ngasidi chahi ama mapung fare EIKHOI kayam kuina relief camp ta CHANGJAPHAM lauraga leikidori bano inmate sing aduki matik ware EIKHOI kayam kuina miyamge mateng na Legadori bano isagi yum udana leirakpa chahi ama fare chara namata charabaso imung manungge miyoi sing punna chaminaba phangdre miyamna minungsiga loinana pirakpa fi rol khara setlaga chaba machet tumba machet Touduna leirakpa se hainingai leitana aduki matik ware icha singi tungi punsina kari oigadori bano haiba tambangamdre asigumba awaba kaya ase EIKHOIgi ithakta kuina thongat pirano lengakna lana se athubada lushinbiro lengakna lauthokpi kiba inmate singi yum sabigani haikiba wafam adu thabakta ontoktuna isa gi iramdamda Tangdu Leitana Hinghanbiro haina inmate sing aduna phongdokrakhi Punna saba paba imong manung punna layang saba religion do layang do public na ko kita mata kaya ko na mating pang ni saka na ko kita mata kaya ko na mating pang bigan ngasi ba ho bada kari ko mo hay mata ba hay bi lag des sarkar India lenga ki mitang mi khanai ba ki thonga se ko su ay azring te mayam se ana ye yauri ama yauri ya so na ba da EIKHOI lanai ta dana yam wani si bana ki ru si yaw re aduna hauji athuma tamda sarkarna hana commitment pigraba hana soidna tawrani athuma tamda khoi yum sarani haidana ga ayaba pidana mayam je lauthokki da khoi pung je tuki bede harau je ge bani maduki wahai do hajima thabak oina pangthok piduna lebiba SO sing CSO sing amadi sarkar ki maikai da pulap tasanana Pulap khana minadana khoi sia thu matamda yung kai sa dana khoi sang biu